vestlussaade Vaba Sõna . Tervist , head Vaba Sõna kuulajad , oleme jälle eetris ja seekord mitte üksnes Lääne-Virumaal ja Ida-Virumaal , vaid meie saade on laienenud ka Lõuna-Eestisse , mis kindlasti toob kaasa selle , et me käsitleme nüüd aktiivselt ka Lõuna-Eestis põletavaid teemasid , nii et järgmistes saadetes ootame põnevaid Lõuna-Eesti kõnelejaid nii koolivõrgu teemal rääkima , nii majanduse teemal rääkima . nii et head Lõuna-Eesti kuulajad , pange ka vaim valmis , et meie Vaba Sõna on nüüd kuuldel Tartust Valgani ja Võru kanti ja Setomaani välja . ja veel üks muudatus Virumaa kuulajatele on nimelt see , et me oleme nüüd eetris neljapäeviti 19:00 , aga järelkuulamise aeg on ikka sama , laupäeviti kell 12:00 ja seda ka Lõuna-Eestis . ja lähemegi siis tänaste põnevate teemade juurde  mina olen saatejuht Anti Poolamets , Riigikogu liige , me vaatame asju läbi rahvuskonservatiivide vaatenurga , käsitleme Riigikogu sündmuseid ja päevakajalisi poliitilisi küsimusi , kutsume huvitavaid saatekülalisi , eksperte . aga täna , mis meil kõige põnevam teema on , me räägime täna saates Pirita linnaosakogu aseesimehe Aat Purjaga , kes on politoloogi taustaga , tere Aat . tere Anti . ja mul on saates ka Riigikogu liige Evelin Poolamets , tere . tere . nojah , millest me täna räägime , mõistage automaksust , sest see on kõige kuumem teema . siis me liigume Ansipi Kallase lahingu juurde ja arutleme selle üle , mida see võib kaasa tuua Reformierakonnale . ja loomulikult siis peame vaatama ka erakondade reitinguid , sest need on tõesti asjad , mis võivad poliitikutel seierit nihutada , see ärevus oma erakonna populaarsuse pärast . ja lõpus me käsitleme ühte pakilist teemat Lääne-Virumaal ehk mis käsitleb ühe hoone saatust , ühe uhke ajaloolise hoone saatust Rakveres , Lai tänav 25 . miks ma sellest kohe ja nii kiiresti ka saate alguses räägin , et head inimesed , keda selle hoone saatus puudutab , siis maja kaitseks petitsioonile allkirja andmiseks on aega siis , Evelin , aita mind . 22. veebruarini . 22. veebruarini , nii et kiirustage petitsioon.ee lehe peal oma seisukohta ütlema . aga saate lõpupoole me käsitleme seda teemat detailsemalt , et miks on seda maja vaja hoida ja tegelikult meil ei ole ka Krossi ehitusplaanide vastu midagi , kui ei tehta seda suurt rumalust , et bensiinijaama jaoks ohverdada üks ilus ajalooline maju . aga rääkige mulle , head sõbrad , automaksust . nüüd on ta meil laual , nüüd on ta Riigikogu esimesel lugemisel ja loomulikult ei möödu see ilma meeleavaldusteta , ilma vastuseisuta . mis te arvate , kas Reformierakonna sees on ka pinged või rullitakse täiesti tuimalt üle ? Evelin , kas sa oled kuulnud , et Reformierakond ka väristab juba kätt selle eelnõuga seoses ? jah , et ka EKRE kutsub siis meeleavaldusele , paraku raadiosaade on meil eetris , kui kolmapäeval on see meeleavaldus olnud , et 14. veebruaril toob siis valitsus Riigikogu ette justkui sõbrapäeva kingitusena automaksu  aga ka Kaja Kallas on ju välja öelnud Riigikogus , et see automaks oleks võinud olemata olla nüüd ja et oleks võinud võib-olla teisi makse tõsta ja Andrus Ansip on öelnud , et see automaks sellisel kujul on täiesti jabur , kuna soosib justkui vanu ja saastavaid autosid , et jääb mulje , et ka seal Reformierakonna sees on suur segadus selle automaksuga , et nad on
täiesti nagu ära unustanud, mis selle automaksu eesmärk on. Ma saan aru, et võrklaeva seisukoht oleks, et saaks rohkem riigi eelarvesse raha ja ma ei tea, vahepeal nad justkui räägivad mingist rohepöördest, aga kui vaadata automaksule peale, siis seal läheb küll see eesmärk. Silmist. Küllap on paha meel, küllap on ja ma arvan just organisatsiooni sees rohujuure tasandil. Sellepärast, et mõtleme ikkagi, et on suur hulk inimesi, kes reformierakonnaga lihtliikmetena on ka ju liitunud kunagi, kui ta ikkagi parempoolse maailmavaate eest seisis. Kui ta seisis ikkagi omandi kaitsel. Vähemalt sõnades. Vähemalt sõnades. Ja sealt on nad küll nüüd kaugele liikunud ja automaksu puhul ikkagi me saame rääkida konkreetselt vastuolust põhiseadusega. Kui põhiseadus meile ütleb, et omand on puutumatu ja põhiseaduse järgi ju on tegemist ka ideega, mis on kandnud, aga kui me täna vaatame, siis on sellest kaugenetud ja reformierakonna rohujuure tasandil ilmselt see paha meel suuresti väljendub ka nendes reformierakonna sisemistes valimisprotsessides. Oli ju alles mitte väga kaua aega tagasi reformierakonna kongress, kus mitmed vanad tegijad, kes kunagi on erakonna sees välja paistnud ja olnud juhtivatel positsioonidel, said oluliselt rohkem hääli kui tänane reformierakonna juht Kaja Kallas. Et ilmselt seda paha meelt on. Jaa, seda on hea teada sellepärast, et see võibolla on mingisugune õhu aken sellele, et äkki midagi tehakse ümber kasvi, aga samas mina ei usu, reformierakond ei ole mitte üheski küsimuses, ei opositsiooni survele, ei oma perakonnale, ei üldse mitte millelegi järgi andnud, et tegu on lihtsalt ortodoks eurousklikuga, sealt ei võta mitte midagi välja. Ainult siis, kui reformierakonna reiting kukub mutta, siis me võime näha mingid muudatusi, sest nad hakkavad muretsema üks partei ellujäämise pärast. Ja küllap nad need lugemised Riigikogus ära teevad ja küllap sellega praegu ikkagi minnakse edasi. Aga ma tsiteerin pisut selle automaksu eelnõu seletuskirja. Et ma vaatan, et siin on lihtsalt nii palju võlts ettekäändeid sellele. Ehk siis isenest muidugi ei ole ju keelatud riigil maksu võtta, see on tema privileeg. Ise asi, kuidas võtta ja mille pealt võtta, nagu sa hästi märkisid, Aat, et nüüd on üha kohkem nagu omandi maksustamisele mindud. Absoluut. Mis ei ole hea mõte, sest inimene on kunagi oma maja välja ostnud, eks ole, mõnedes riikides on kinnisvaramaks, meil on olnud maamaks. Eks ole. Maamaksu ümber hindamisest tulenev, eks ole, suured tasude tõusud kõik võimalikud, et jah, omandikallale on mindud. See on filosoofia, aga vaata, minnakse selliste nagu igapäevaste tarve esemete kallal nagu autod, et see tõesti tekitab vastuseisu. Ja samas on see arusaamatu, sest meil on ju vabadus valida omal autot, kes tahab rohkem maksta bensiini eest, on valmis seda tegema, lasta siis sõidab natuke suurema maksuga ja ma tahtsin jõuda selle eelnõu tekstini ja see ütleb niimoodi, Eestis on igapäevases kasutuses Euroopa Liidu peaaegu kõige vanem ja saastavam autopark. No nüüd tulid prügivedajad välja, eks ole, et me ei lihtsalt esiteks ei ole kõige rikkam rahvas Euroopas, et me võiksime lubada endale kõik see kallimaid autosega. Noh, me olemegi sellised, et nüüd siis ma ei tea, reformierakonna õilisinged tulevad nõudma, et meil on udupeened autod, elektriautod ja muud. Just eile vaatasin, Eesti Autoomanike Keskliit tegi sotsiaalmeedias hea postituse, kus ta tõi võrdluse automaksul Eesti ja Saksamaa vahel. Ja Saksamaal jäi siis auto ühe sellise suurema mahut universaalauto. Keskmine aastamaks minu meelest sinna kuhugi 300 euro piiresse. Samal ajal Eestis, kui võeti juurde veel auto esmase registreerimise maks, siis kippus olema seal tublist üle 1000 euro. Ja me räägime, eks ole Saksamaast, mis on oluliselt jõukam riik. Ja et mitte ainult
nad ei räägi sellest, et milliste autote nüüd peate hakkama kasutama, vaid mõnes mõttes juba suunatakse ka elukohta valima, et koos selle automaksuga juba räägitakse 15 minutilisest linnast, et eestlased peaksidki maalt ära kolima, kui nad ei jõua automaksu maksta ja et ideaalis oleks siis see 15 minutiline linn, kus siis kõik, noh, see tähendab seda, et kus kõik, mis inimesele vajalik on, on siis see 15 minuti kaugusel, et kool on 15 minuti kaugusel, töökoht, arstiabi, et sellises utoopias elatakse. Meil ei ole Tallinnas kui peale Lasnamäe. Segi Lasnamäel ja Mustamäel ei ole see 15 minuti linn võimalik. Võib-olla kuskil heaolu ühiskondades. Kus... Sellist asja räägite nõukogude ajal, et teeme sinna ABC kaupluse kuskil Õismäele. Teil ei ole vaja oma mikrorajoonist välja minnagi. Loomulikult oli eraautosid vähe. Sõidate täistuubitud trollibussiga ja olge õnnelikud. Sõbrad, see on ju puhas kommunism. Varsti hakataksegi rääkima, et sa elad üksi ja elad maamajas, raiskad ruumi. Siin tõstame välja, paneme siin ühetoalisesse korterisse elama ja suud alumaija paneme 10-liikmelise Ukraina perekonna, sest et neil on seda ruumi rohkem vaja. Täpselt nii, see kõik on nii tuttav, see kõik on juba olnud. Mitte ainult alumaija, sest mõned inimesed elavad ka linnakorteris, mitmetoalises korteris ja võib ka täpselt samasuguse meetodiga, et all praegust me maksustame suuremaid autosid, sest inimene tahab suurema autoga sõita või suurema perega sõita, et tulevikus siis hakatakse juba ka maksustama suuremaid elupindasid. Ja kui taustast rääkida headele uutele kuulajatele Lõuna-Eestis, siis tegelikult on ju lugu selles, et Euroopa Liit on jälle ületanud oma pädevusi. Tegelikult on kokku lepitud, et Euroopa Liit ei oma maksuõigus, see on liikmesriikide pädevus, aga nüüd kui on kulutatud jälle mingi nii-öelda kriis välja, siis ta kaaperdab kõik, sest rohepööre puututab laevasid, lennukeid, teie autosid, teie põlde, teie söögi lauda, kõike. Juba räägitakse putukatest, eks ole, mida peaks sööma hakkama. Et nad on tunginud mastaapselt mingi sellise lausa totalitaristliku teemaga meie iga ühe ellu. Tal ei ole selleks üldse õigus, nii et alustame algusest. Tegelikult Euroopa Liit ei tohi oma CO2 vähega meil üldse vastu pead virutada. Teiseks on ebateadus. Ei ole mingisugust inimtekkelist kliimasoojanemist. Kliimasoojaneb tsüklite kaupa täiesti oma tahitsi. On see päikese aktiivsus ja, või siis suured tsüklid. Et sellega meid lihtsalt petetakse. Ja kui ma ei loen korraks jälle siis seletuskirja, siis seal... Õhatakse, et mootorsõiduki maksuseaduse eesmärk on kehtestada Eestis keskkonna ja inimeste tervisliku seisundi parandamisele suunatud seadus, mis tagaks ka suurema maksutulu kogemise. Ehk siis ja siis on targutus sõidukite kasutamisega kaasneb oluline negatiivne välismõju, tootmissaade, saaste, heitmed, ajakulu, ummikud, õnnetused. Vaat seetõttu on maksustamise aluste väljatöötamisel seatud eesmärgiks kasutada sõidukite neid omadusi, mis väljendavad nende mõju keskkonnale. CO2 eri heide ja mass, mis tähendab maa inimesed, Evelin, mis nad teevad? Maasturid ära, eks ole, aga kui on suured hanged nagu praegu, kas nad üldse koju pääsevad pärast või jäävad kuskile põhja peale kinni? Anti, ma juhin su tähelepanu seal seletuskirjas on öeldud, et inimese tervise seisundi parandamisele suunatud seadus, et mis moodi see inimese tervisele hästi mõjub, kui ta suunatakse kuhugi linna elama, kus on müra ja saaste, et see, et inimene saaks maal elada, see ongi tervisele hea, aga see seadus just kui peaks seda tervist parandama, tegelikult teisest küljest halvendab tervist ja kui meile nüüd tuuakse see rohepöörde suur vajalikus ette, siis tullakse rääkima, et teate, aga kuskil mujal maailma teises otsas on uputused, üleujutused, on põud, just nagu see tõttu, et meie siin väiksel Eestil, kus on külm ja karm talv, et meie just kui nagu saastame nägin, ja kütame. Ma nägin täiesti jahmatavad kaarti, kus oli kirjas, millised riigid siis lõpetavad sisepõlemismootoritega autode müügi 2035. See oli Euroopa Liit.
ja siis oli vist Kalifornia osariik ja veel mingi kohakene. Nii et ülejäänud maailm tossutagu edasi, teie tõmmake nöör kaela, minge elektriautodele, mida enam keegi juba ei taha. Nad on liiga kallid, liiga ebatõhusad, meie kliimasse sobimatud. Et mis siit tuleb välja? Ja veel kujutage veel ette olukorda. No, kujutame, et me tõesti oleme nii tublid, et kõik soetamegi omale elektriautot. Kui te kujutate ette seda Lasnamäel seda elektrilaadijate ridasid, et kus nad siis mingi tuhanded autod on öösiti juhtme otsas ja et no, ma ei tea, see on utoopia. No, see ei olegi võimalik. Just. No, Anti, kui sa siin rääkisid sellest, et kuidas Euroopa Liidu direktiividega eks ole omandatakse aina rohkem no, maksukehtestamisõigusi, mida neil tegelikult ei ole õigus teha. No, ma ikkagi, mulle meeldib aegajalt tagasi tulla selle Riigikogu liikme Hannah Lahe öeldu kohta, kuidas ta ütles, et paljusid kliimaeesmärki saabki ellu viia vaid käskusi seades ja keeldusid seades. Käskusid jagadis ja keeldusi seades. Täpselt niimoodi ju toimitaksegi. Tüüpiline Reformierakonna liige, kas pole, et käsud, keelud, sund, ähvardamine, vara ära võtmine. Igal juhul, no ma ütlen, need Reformierakonna liikmed, kes ma ei tea, 2000 arvasid, et arendavad liberaalset turumajandust, siis ma ei tea, ärgake üles. Jürgen Ligi muide karjatas 2000 aastal, et ei mingeid automakse. Täna on tema parteis kliimaäärmuslane Hannah Lahe, kes ütleb, et võtame kõik ära. Ja aga no, ma kujutan ette, et okupatsiooni ajal küüditati eestlasi Siberisse. Nüüd Hannah Lahesugused hakkavad meid küüditama sinna 15 minuti linna, et võtavad püüavad su kinni ja viivad Lasnamäel elama. No, ma ei näe teist võimalust. Ei ole vaja sul teises linna osas käia, mis sul asja sinna? Aga kuulge, räägime nüüd konkreetsemalt. Mis mulje teil siis on, et milline, no võtke tabel ette, milline see korralik maastur, millega maal koju pääseb läbi keeruliste olukordade, palju ta siis maksma hakkab ja kas inimene üldse jaksab ikkagi seda pidada? Jaa, siin on erinevaid ju arvutusi toodud, ega nad ju ise ka ju täpselt ei ole ju seda õiget valemit leidnud, et on ühtepidi ja teistpidi arvutatud, et vahepeal tuli nii, et see saastavam auto oli just kui odavam ja siis nüüd jälle tehti see natukene ümber, aga kokkuvõttes no, mina küll ei näe, et sellega saaks leppida seda enam, et me ju niigi maksustame autosid, et läbi kütusaktsiisi on ju autodel maks peal ja mida, no, seda ebaõiglasem on ka olukord, et nende suurte autodega me pääsemegi praegustest teeoludest üle ja ümber, sest teehooldus on ju aastaid vaeslapse ossa jäetud, et ei jõuta lappide ega uusi teha ega ka korralikult hooldada, et sulle jäägi muud võimalust, et sa pead suure maasturiga sõitma, et lumehangedest läbi saada. No igal juhul on see löök maa inimestele ja Aad, mõtle nüüd noortperet näiteks. Neil on niigi, ütleme siis arvestuslikult keskmiselt eluaseme laen peal, mis on rängalt tõusnud, intressi tõusud on nii rängad, siis elektriarved on hüppeliselt tõusnud ja kui nüüd lajatatakse veel automaks, kuidas see nende toimetulekule siis ikkagi mõjub? Ei, no noorte perede toimetulekule on üldse ju noh, kõik need maksumuudatused, kogu see pakett, lisaks suurpere toetuste vähendamised, kõik asjad, et loomulikult noorpere no, ei olegi võimalik üldse linnast välja kolida, ei olegi võimalik oma majapidamist soetada, et kõige selle vastu täna võideldakse Eesti Vabariigi valitsuse poolt, et lihtsalt inimvaelulik valitsus on. Ja paraku maal on ka veel turutõrge, et väga raske on üldse laenu saada, et maja osta paljudes piirkondades, et ühe teo me tegime, ma tuletan jälle seda meelde, et me tegime siis maaelu arendamise sihtasutuse kaudu neid garantiisid noortele peredele, et see on häda vajalik eriti maa piirkondades, et saada endale uut elamist osta. Et just mida sa nimetasid, need no, väiksed abikäe ulatumised riigi poolt, näiliselt väiksed, on tegelikult väga-väga tähtsad, et kodu soetada ja siis samuti see sama lasterikka pere
toetus, noh, tänapäeval on laste rikkas juba kolmelapseline, eks? See on paradoks, vanasti oli võibolla 7 last. Ja see ei ole ka see, et riik topib sul, eks ole noorel perel kohe taskud raha täis ja siis saad kõik endale lubada, aga need väikesed sammud perede toetamiseks, need lihtsalt annavad inimestele kindlustunnet natukene pikemas perspektiivis teha natukene julgemaid ja iseseisvumaid otsuseid ja no selle võtab ju tänane valitsus kõik inimestelt ära. Oh, see võtab ohkama, aga mina leian, et kui ikkagi leitaks, et neil on liiga tehtud, siis inimesed võiksid vähemalt oma arvamust avaldada, sest noh, mõned juba kardavad arvamust avaldada, mis näitab, et asjad ei ole ka sõnavabadusega hästi, aga julgustan inimesi seda tegemas nii kaua kui sotsiaalmeedia on vähemalt poolvaba. Ma loodan, et Facebook ei blokeeri automaksupostitusi, et rääkige oma mõtted välja ja toetage teiste inimeste arvamust, sest ega siis keegi midagi ei muuda, kui häält ei tehta. Mingid muudatusi ei tule, et rullitakse üle, rullitakse ka siin Riigikogu opositsioonist üle. Vanasti prüüti kompromisse veel saavutada, kui oli kõva vastupanu, aga kahjuks Kaja Kallase valitsus ajal ei ole mitte ühtegi kompromissi pakkumist, mitte ühtegi idee jupikestki selleks. Toodud. Aga me läheme kohe ka teise teema juurde, et näha on, et need valedega sisse viidud maksud reformi erakonna ja nende koalitsiooni kaaslaste ja abirataste poolt on hakanud neid väga tugevalt lõhkuma, sest avalikus on aru saanud, et need toodi valega valimiskampaaniasse. Veel kord tuletan meelde, et Kallas ütles otse sõnu Riigikogu saalis, et lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. See ei olnud mingi välja mõeldud klipp kusagil YouTube'is, kusagil sotsiaalmeedia avarustest, päriselt nii oligi. Ta ütles, et mingid maksud ei tõuse. Aga kuidas see peaks mõjuma nende reitingutele? Praegu on nad kolinal kukkumas. No jah, eks kogu see maksupakett ja ütleme, et algusest kohe tegelikult valitsuse ametisse astumise järgselt juba mõne kuu pärast lahvatas see, kuidas me võime nimetada reitingute suur sula või kogu erakonna maastiku toetuse ümbermängimine ja noh, see jätkuvalt käib, sellel ei näi lõppu, vahepeal juba tundus, et suure sula osa on üksnes see, et reformierakonna isama toetused oma vahel vahetuvad, aga ja siis näis tulevad ka mingisugune noh, selline reitingute peatumine, aga nüüd läheb ikkagi see suur sula suuresti edasi ja me näeme seda ka nii sotside tõusus, mis on nüüd pärast keskerakonna jõulist lagunemisest hakanud tõusma. Aga tulles tagasi veel reformierakonna juurde, siis tõesti viimase nädala reitingud olid ju 16,7%, mis on vähemalt Norstati küsitluse põhjal reformierakonna rekord põhi. Noh, nii madal nad ei ole nende küsitluste järgi veel kunagi olnud. Mis sealt küsitlustest veel välja tuleb eelmiselt nädalalt, et ja, et tegelikult, noh, mina leian, et jah, koondtulemusena on tõesti see 16% praegust absoluutne miinimum, aga kui vaadata nädala tulemust, siis on võimalik isegi veel madalam reiting, et viimase nädala tulemuses oli 13,5% reformierakonna toetust, ehk siis ma näen, et ka koondtulemus võib muutuda nii madalaks. Just, suur sula jätkub. Ja ma juba mainisin siin sotse, eks ole, sotside reitingu trend. Ma ikkagi näitab, et nad on jõuliselt kasvamas. Noh, siin ei ole vaja palju mõistatada, et mis selle taga on. Trend on tugevasti ülespoole ja kindlasti osaliselt on selle põhjus, mis oli 4 keskerakonna liikme või oli 6, palju nüüd oli, ma ei mäleta, algselt lahkumine ja sotsidega ühinemine.
ja ilmselt see on nende reitingut oluliselt tõstnud ja ütleme, et see näiline võitlus ju valitsuse sees õpetajate palkade küsimuses ka ilmselt tõi neile plusspunkte. Inimesed on õnnelikud, sest kui nad ei oma mitte midagi, siis nad on õnnelikud, ütlevad globalistide liidrid. Ja 17 eurot miinus maksud järelikult tegi mõned õnnelikuks. See oli iroonia, nii et ma ei usu, et see kedagi rõõmsaks tegi. Aga igal juhul on see väga, väga kõrvalt vaadates lausa nagu naeruväärne, kui teas mõned, ütleme, väga pikaaegsed keskerakondlased korraga siis leiavad, et nende uus maailmavaade on reformierakond, isegi üks keskerakondlane ja liitus reformierakonnaga, siis osa keskerakondlasi leiab, et nende uus maailmavaade on rahvuslik, isamaaga liitutakse, et no, Nad olid Jaana Toomiga ühes paadis. Ja mis teil viga on, et küsiks nagu Andrus Ansipi moodi, et olete mingid seemneid söönud, et noh, praegust juba kaju räägitakse, kui vaadati Andrus Ansipi ja Kaja Kallase tüli, et noh, millise erakonnaga Andrus Ansip nüüd liituma hakkab, et kas siis reformar astub siis sotsiaaldemokraatide ridadesse, et noh, selline segapudru on, et tegelikult on see kogu üks liberaalne punt, Et mõnes mõttes ei ole mitte mingit vahet, et kas Tõnis Mölder on ta siis isamaas või on ta nüüd keskerakonnas või nüüd ta on hoopis tänu mingi skandaali tõttu juba aknal uue ringiga ja Tanel Kiik, no mitu korda on tema astunud keskerakonda siis jälle sotsiaaldemokraatidesse ja jälle keskerakonda või oli see vastupidi, et selline Ma ei tea, mis on, mis neil peas toimub. See on mingi ringmäng, laste ringmäng, ükka teine sisse ja samas mäng käib edasi ja need vastuolud on väga näilised. Jah, ma ikka naeran seda, et seoses nende erakondade vaheliste liikumistega, et võtame näiteks Ratase. Kui ma mõtlen teemadele, millega Ratas on vähemalt üritanud jõuliselt varasematel aastatel silma paista, siis me kõik teame ju seda, et on üks eestkõnelejaid astmelisel tulumaksul. Kõik teame seda ja nüüd ta läks liitus isamaaga, kes on nagu täielik turumajanduse poolda ja ei poolda absoluutselt mitte mingisugust astmelist tulumaksu. Tulumaks peab olema ühetaoline, eks ole, aitasid nad meid valitsuses sellega, et pensionireform, eks ole, tehti ära ja nüüd on see ratas seal. Et millest see räägib täielikust selgrootusest? Ja ega siin raske vastu vajalda, aga siiski isamaa ei ole sugugi ühtlase. Tulumaksu poolt sellel lihtsalt põhjusel, et nad on neid igasuguseid vabastusi ja kergendusi ja no, muudatusi toonud, et tegelikult astmed olid nende vabastuste kaudu juba ja sees. Selles suhtes on sul õigus, et praktikas kujuneb neil ikka teistmoodi välja, aga vähemalt paperina peal oma programmilistes kuskil kodulehtedel ikkagi kuulutavad. Aga üks on kindel, et EKRE ei hakkanud ühtegi ülejooksikut vastu võtma, sest me ei ole veendunud, et nad tegelikult ka meie vaateid jagavad, vaid noh, Need on need karjääripoliitikud, et minnakse sinna erakonda, kust parasjagu noh, ütleme nii-öelda tulusam tundub. Aga siiski, noh, ma näen, et on küll potentsiaali, et väga paljud tulevad EKRE selja taha varem või hiljem. Sellepärast, et noh, me oleme rahvusliku printsiibi poolt, aga me vaatame kõiki sotsiaalseid kihte, mitte ainult õpetajaid, mitte ainult tuletõrjujaid. Me tahame, et kõigil oleks mõistlik hakkama saamine. Me vaatame sellepärast majanduse põhialuseid, näiteks elektrihinda ja muidugi tahame ka, et õpetajate palk oleks normaalne ja päästjate palk oleks normaalne, ettevõtjates tegutsevate inimeste palk oleks normaalne, aga selleks tuleb majanduse põhitõdesid tunda, lõpetada ära igasugused neobolshevistlikud kliimapöörded, ettevõtjate ruineerimine, inimeste ruineerimine. Läheme aluste kallale, paneme majanduse käima, siis läheb kõigil paremini ja peame silmas ka demograafiat, nii et
et rahvuslikud alused peavad paigas olema. No ja vaadates ka siin oleme juba rääkinud ju nii sotside reitingust kui reformierakonnast, vaatame viimased reitinguid keskerakonna puhul ja no see on ka ju täiesti põrandast läbi kukkumine, kui viimase 4 nädala keskmine on 11,4 ja ma rõhutan siin, on väga huvitav tähelepanek, et eestlastest valijate hulgas on keskerakonna toetus 5% viimaste küsitluste andmetel. See on ju valimiskünnis ja ütleme niimoodi, et kui ainult eestlased saaks valida, siis ei oleks keskerakond siin parlamendis üldse esindatud. Ja hästi huvitav nüanss on selle juures see, et kui keskerakond oli Ekre ja Isamaga valitsuses, siis oli keskerakonna toetus eestlaste seas juba pea 20%. Nii et mõelge eestlaste hulgas, mis on olnud see kukkumine. Jaa, aga mis on Lehtme parteis saanud? Lehtme partei on ka läbi põhja kukkunud. Et ma olen täna natukene pahures meeleolus seoses Eesti 200-ga, et ma kuulsin nende ministri Tsahkna ettekannet välispoliitikast. Ja teate, seda oli kurv kuulda, et kui me puudutasime Lehtmet, seda on mööda minnes rääkisime Oleg Ossinovski sanktsioonidest kõrvale hiilimisest ja Vene oligarhide rahapesemisest siin miljardi ulatuses või siis Kaja Kallase tegevusest idarahade kantimisel ja hidaäri firmade rahastamisel, siis ta libises nagu muig veel näoga sellest mööda, et no kuulge inimesed, et ilu kõned aeg on möödas, et hakake midagi tegema, et noh peaministri saaga on pikk, aga Oleg Ossinovski miljardi äri Usmanoviga, mille ta siis Ekspressi andmetel kantis oma õe nimele. No see on ju kurioosne. Keegi räägi enam pärast ühte nädalat sellest, et nemad võitlevad Ukraina eest ja mis et lõpuks välja tuleb lihtsalt alatu Vene äri igast otsast, sest vaadake, Oleg Ossinovski on rahastanud Eesti 200 50 000 euroga üsna hiljuti sotse. 50 000 ja muidugi pikemat aega jälle raha sisse, et Vene ärist voogab siia koalitsiooniparteidele mingi raha jõgi, eks? Ja jälle on nemad suured Ukraina aitajad, et häbi on välissaadikute ees. Ja sellest see ka, noh, teeb ka mõistetavaks, miks ollakse nii küünilised Vene äri suhtes, et miks ei ole suudetud neid sanktsioone rakendada, et me saime ju alles hiljuti Eesti Ekspressist lugeda, kuidas hulk ettevõtteid tegelevad Venemaale kuullaagrite ja igasuguste seadmete tarnimisega, mida saab otseselt kohe kasutadagi sõjatööstuses. Ja Anti, sa küsisid selle kohta ka Kaja Kallaselt, aga mingid erilist arukat vastust ju sealt ei tulnud nagu alati. Ma küsin veel selle teema lõpetuseks, et no kuidas ikkagi see Ansipi Kallase catch tundub, et no on see näiline, on see päris? Ei, mina ei usu, et see on näiline. Suure tõenäosusega see on päris, aga mina näen selgelt põhjust siin taga, et Ansip tahab lihtsalt erakonna sisevalimistele vastu minnes, mis määravad paika eurovalimiste nimekirja endale võimalikud head positsiooni saada, teades ja vaadates viimase kongressi tulemusi, kus Kaja Kallas jäi alla nii mitmele juhtivale reformierakondlasele, näeb ta selles lihtsalt head pääsu Euroopa parlamenti ja ilmselt ta selle pääsuga sealt saab. Jah, et see kaval võte üksteisele niimoodi vastanduda, et ehk selle erakonna seis on ka ju neid, kes pole Kaja Kallase tegevusega rahul, need saavad siis koonduda Andrus Ansipi selja taha ja on ju väga palju ka neid, kes on Kaja Kallasega väga rahul ja need siis saavad Kaja Kallase selja taha koonduda, ehk kokkuvõttes lähevad nad kahte kohta püüdma ja ma ei välista, et 9 europarlamendi saadikuks saab ka Kaja Kallas. Väga põnev. Me ei välista, et Kaja Kallas saab ka mõne kõrge koha ikkagi, sest kauplemine ja äri käib, et
teda sokutada kusagile. See oleks kõige Reformierakonnale kõige mugavam viis temast lahti saamiseks, sest reitingud vajuvad ja vajuvad ja vajuvad. Aga kõrvalt vaadates on see ikkagi ääretult väiklane ja piinlik selline kahe täiskasvanud inimese vaheline avalik tüli, kus üks siis nimetab teist limonaadi automaadiks, teine jälle vastu isekaks mõisapreiliks ja siis käib veel selline noh, lapsik mäng, et kes on rohkem erakonnale panustanud, et oi, et nüüd ma kannan 12 eurot erakonna kontole, et nüüd ma olen sust kõvem tegija ja noh, tõesti Anna Armuna väga piilik ja nõme ja väiklane ja mulle vahest tundubki, et nende nagu noh, tõeline iseloom ja tuleb välja just sellistes konfliktiksetes olukordades, et nii kaua kui kõik on hästi tunduvad toredad ja võibolla meeldivad inimesed ainult, et erinev maailmavaade, aga nüüd ma vaatan, et lisaks maailmavaatele on neil ka väga vilets iseloom. Oh jah, igal juhul mulle tundub, et see on päris tüli, sellepärast, et Ansip on väga teravalt väljendunud üsa pikalt ja mis oli tema pikas intervjuus veriti tähelepanu väärne, et ta lajatas üllatavalt karmilt vana seeniori Kallase pihta, öeldes, et vaadake, kui siis Siim Kallas tahtis siin presidendiks saada, siis juhtus nii, et tulid need 10 miljoni afäärid välja, noh, ta ei nimetanud seda nii, 10 miljoni garantiid ja siis, et siis lükati veel avalikusesse 100 miljoniline garantiikiri, millest just kui avalikus midagi ei teadnudki ja siis selle asemel, et Siim Kallas lükkaks kõik need asjad ümber, ütles, et mulle aitab ja läks ilma seletusteta lihtsalt minema. Ma ei tea, kas see oli löök alla poole vööd või on Kallas tõesti kuidagi ärritatud sellest. Noh, ma arvan, et see oli lihtsalt löök alla poole vööd, sest Reformierakonnas teatakse neid musti asju väga hästi. Teatakse kilekotti asju ja kõike, aga need visatakse letti siis, kui on vaja. Vaat, mis sina tegid sellel ja sellel aastal. Nii et see on väga huvitav areng ja ma näen, et Reformierakonna sordiini all, no pingeliselt sordiini all hoitud pinged selle kaudu lahvatavadki välja. Ja eks me siis näe, mida sisevalimised teevad, kes keda. Aga ikkagi, kui me nüüd vaatame neid Reformierakonna juhte, no, me ju kõik teame, millega Siim Kallas on hakkama saanud. No, on need veebfondid alates selle hoiupanga afääridest ja pärast seda siis tuli see Ansip. Me mäletame, kuidas ta ajas üliõpilastele koeri kallale. Ei läinud natukene aega möödagist, tuli Taavi Rõivas mingid piinlikud olukorrad seal külmkappide juures ja külmkappide taga. Võibolla ainult Pevkur on, muidugi Kaja Kallas on siis järgmisena oma Vene ja Ida äridega ja muud asjadega juurde ja Pevkuri poolt ei tulegi hetkel just meelde, et ta oli ka ju mõnda aega Reformierakonna juht, aga hetkel ei tule ühte, ta vist oli kõige siledam poiss neist. No võeti kohe maha. Kuigi see oli kahvatu poliitika, aga sellest sileda olekuga ja ilma väga ränkade skandaalid, et kuigi ta oli ka tegelikult kilekotti skandaalist täitsa juuste ja karvadega sees. Ja nüüd me ju ennustame uut Reformierakonna juhti, kelleks siis on see valge kampsun Kristen Michael. Ehk siis piraadi laeval ei saagi olla kedagi, kellel pole ühtegi nii-öelda märga tegu kotis. Ja kes on kusjuures oma toetust avaldanud just Ansipile ja on ju siis teada, kelle leeris ta on. No see on tõesti põnev arutelu ja meil ei ole pääsu sellest, me peame jätkama seda järgmistel nädalatel, aga tõmbame selle teema otsad kokku. Meil olid stuudios Pirita linnaosa kogu ase esimees ja politoloogia haridusega EKRE nõunik Aat Purje ja Riigikogu liige Evelin Poolamets ja me jätkame ühe muinsuskaitselise teemaga Rakverest, aga ometi puudutab see ju paljusid piirkondi, kus samuti muinsuskaitse just kui on hambutu kaitsmaks arendajate omavoli eest. Saade Vaba sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal neljapäeval kella 19.20.
Ja me oleme tagasi stuudios. Mina olen saatejuht Anti Poolamets, Riigikogu liige. Ja me räägime teise Riigikogu liikme Evelin Poolametsaga nüüd mõne sõna Rakvere teemal. Ehk teema, mis isenesest, valdkond, mis isenesest võib puudutada nii Võru, Tartut, Tallinnat kui teisi kohti, et üks ajalooline hoone on hävimas ja ta jääb ette kinnisvaraarendusele. Nimelt on tegu Rakvere lai tänava 25 endise kortermajaga, mis on uhke 1910 ehitatud saariaegne maja. Ja kui ma korrekt tsiteerin seal sees elanud inimesi, siis nad ütlesid nii kenasti, et olles ise üles kasvanud selle maja korteris, elades seal 18 aastat ning teades ka keldrites nähtud olukorda, elab see maja veel sadu aastaid ning... Jah, ma natuke visualiseerin inimestele, tegu on siis punasest tellisest kahekorruselise tummise tsaariaegse majaga, siis tehti ka väga, väga head arhitektuuri, kui ikkagi omanikul raha oli. Ja sinna hulka see maja kindlasti liigitub ja mina kui ajaloolane julgen öelda, et see on tõesti hea arhitektuuri hävitamine, linna miljöö hävitamine. Häda on selles, et see hoone ei ole muinsus kaitse all. Jaa, aga ikkagi tuleb ära märkida, et muinsuskaitse hindab hoonet väga väärtuslikuks, isegi kaalub seda, et võtta kaitse alla, sest maja on väga heas korras, ta on Rakvere mõistes ainulaadne ja kui nüüd rääkida ka probleemist, et see maja asub siis plaanitava kõrghoone lähedal, et Oleg Kross on teinud ettepaneku linnale, et ehitada linna siis 16 korruseline kõrghoone ja algselt ju kõik olid väga rahul, et üks vana 1983. aastal ehitatud selline robustne kast, mida hetkel ei kasutata, on amortiseerunud ja et nüüd siis selle asemel ehitatakse uus moodne hoone, aga mida jäeti rääkimata, oli see, et koos selle hoonega kaasneb vana ajaloolise hoone lammutamine ja paljud linnakodanikud ei tulnud ka selle peale, sest see ajalooline hoone asus nii palju, ütleme, meetreid eemal ja plaan siis oligi selline, et Oleg Krossi suur selline pilvelõhkujaks koos kaubanduskeskusega siis tuleb kesklinna ja seal kõrval oli Alexela tankla ja et seda Alexela tanklat nihutada natukene eemale ja et Alexela tanklale oleks hea läbi ligipääs, siis selleks tuleb maha lammutada ajalooline hoone ja see, et esmasel eskiisil ei olnud lahendus selline, et ajalooline hoone peaks lammutatama ja inimesed nagu kaotasid ka valvsuse ja korraga siis tuleb välja, et sellised muutused ja selline ka sõidetakse ka üle muinsuskaitse ameti poolt tehtud märkustest, et kogu see olukord on jõudnud nagu sellisesse staadiumisse, et see enam ei paista aus kõrvalt välja, et linnavalitsus ei arvesta muinsuskaitse ettepanekuid ja need on jäetud nagu ka Oleg Krossile, kes on seda planeeringud algatanud, et jäetakse ka temale need edastamata ja ma leian, et see on väga laisk ja lohakas lähenemine, et linnal on ju võimalus leida sellele tanklale mingi teine koht, et selleks peab siis selline üks väga korralik maja maha lammutama, tatama, sest meil on ju seal Rakveres veelgi neid maju. Noh, võtlema kas või selle muusikakooli vastas. Väga kole ja inetu maja. Aastaid räämas, seisab seal akvaspa kõrval peaaegu. Akvaspa on ju Rakvere või nii-öelda tõesti selline koht, mida näidatakse külalistele ja ta on nagu väga
nagu esinduslik koone ja seal kõrval on üks roosa räämas küün või mingi ait. Millel pole mingit arhitektuurset väärtust. Ja mida ei kasutata. Minge lammutage see seal maha. Ja sinna sobiks ka ju bensiini ja miks mitte ja, seal ruumi on. Et siin on tõesti tegu ühe väga väärtusliku hoonega. Ja ma räägin veel Rakvere näitest, et meil on kurb ajalugu sellega, et näiteks oli siin mõned aastad tagasi ostetud üks vahva ajalooline hoole, Rakvere kõige vanem kõrts või üldse sealkandi kõige vanem kõrts, Tammiku kõrts ja noh, juba aimati, et mida omanik ilmselt plaanib sellega, noh. Ja ootamatult läkski kõik põlema, mina kirjutasin sellest veel arvamusartikli, et valvake seda maja nii nagu silmad ära, et siin on kurjad plaanid kellegil, et trikk oli selles, et ilmselt keegi läks bensiiniga nestrita, kahtlusaluseid on, aga nimesid ma ei hakka nimetama, igal juhul põletati see sujuvalt maha, omanik ehitas kiiresti endale villa asemele, hävitati tükk, suur tükk ajalugu ja me näeme seda ikkagi väga paljudes kohtades, kuidas ajalugu hävib edasi lihtsalt nahaalsuse tõttu. Ja ma tahaks öelda, et ega me ei ole Krossi arenduse vastu. See on põnev, kui ta on nõus oma raha sinna panema. Lasku käia, mulle isegi meeldib seal, et see inetu auk ära täidetakse. Aga see ei saa tulla nagu sellise ülerullimise meetodidega ja et Viruma ajanikirjanikud hakkavad veel lipitsema ja kõiki sõimuma. Et kuulge, et mis siin toimub, et Kross tuli ju seletas meile nüüd väljaspoolt Rakveret inimesed tulevad ja siin segavad ennast meie asjadesse. No kuulge, muidugi kui tuleb mõni tark arhitektuuri ekspert, siis minu mõttes tema arvamus on väga oodatud ja Tarmo Elvisto, muinsuskaitse seltsi juhtkonnast juhatusest ütles, et kui linn ei saa selliste hoonete kaitsmisega hakkama, siis peab ta kaitse alla võtma. Ja noh, vaadata üldse need asja osaliste küünilisust, et noh, ma toon, siteerin siin Aleksela juhatuse liiget Aivar Räime, kes ütles, et väga hea toone, no et ta kiitis heaks hoone lammutamise, et sest siis oleks tanklale parem vaade, no saate aru, ajalooline hoone tükike Rakvere ajaloost lammutatakse ära, et teil oleks Aleksela tanklale parem vaade, nautige parem Aleksela tanklat. No, ja nad ei otsigi mingisugused lahendusi, sest mina olen nii aru saanud, et see punane maja on tegelikult Krossi OÜ Elektra poolt ära ostetud ja siis tanklal on seal just kui mingisugune 100-aastane leping ja siis noh, et vahetatakse krunte ja lüüakse kopaga kõik maha, aga kulla linnaisad ja emad Rakveres, et mõelge nüüd selle peale, et Rakvere linnas on neid tühja krunte, oi kui palju, vaade on kohati silmapiirin, lihtsalt nii palju ruumi on, et ärge laske ometigi ära lammutada ja ma kutsun kõiki üles linnakodanike, kes leiavad, et tehakse liiga Rakvere ajaloole, on veel 22. kuupäevani võimalik petitsioon EE keskkonnas oma allkiri maja säilitamise nimel anda. Ja EKRE fraktsioon volikogus kindlasti võitleb selle eest. Ja üks parandus ka veel, et EKRE olevat ka siis hääletanud selle detailplaneeringu poolt, jah ta hääletaski, aga noh, on päris selge, et inimesi eksitati, et esimeses versioonis ei olnud üldse seda maja lammutus sees, et inimesed muutsid juba muretuks. Ja sellest pole ju kordagi räägitud ka. Kõik me oleme nagu suunanud selle tähelepanu sellele, et see vana sentrumi hoone lammutatakse, aga et see maja nüüd siis ütleme, sadu meetreid laieneb siis sinna punase telliskivi majani, et noh, et see oli, noh, selle peale inimesed ei tule ka, et aga mina leian ka, et ikkagi Rakvere linnavalitsus on väga küüniline, et miks me ei ole järjepidevad, miks me ei hoia oma ajalugu, saab ju koos, noh, Tallinn on ju täis selliseid näiteid, kus ja kogu maailm on täis selliseid näiteid, kus väga, väga ilusti on sellist ajaloo, linna ajaloo järjepidevust välja toodud, kus on ajaloolised majad, kõrvuti tänapäevaste hoonetega, et lõppkokkuvõttes, kui meil oleks sellised juhid olnud vanalinnas omal ajal, siis meil poleks vanalinnas ka kivi pealegi jäänud. Ja me igal juhul head kuulajad jätkame selle teemaga järgmistes saadetes, jälgige uudiseid, Facebookis on ka vastav grupp
Lai 25 Rakvere kaitseks, kus väga asjalike sõnumeid edastatakse. Nii et kes tahab vanamaja säilitada ja tsentrumit ka, siis ma arvan, et julget võite ka. Tähendab tsentrumit uut keskust, siis ma pean silmas mitte vana tsentrumi keskust, seda Krossi keskust. Tulge ja toetage, see on mõistlik kompromiss, mis on võimalik leida ja tanklale ei leida teine koht. Aga kohtumiseni jälle, täna olid stuudios Aad Purje, Pirita linnaosakogu aseesimees ja politoloog ning Evelin Poolamets ja Anti Poolamets. Kuulmesini kõigile kuulajatele nii Lõuna-Eestis kui Virumaadel, kes meid otse kuulavad ja teised, kes meid ka üle veebi kuulavad. Kõike head ja kohtumiseni järgmisel neljapäeval. Saade Vaba Sõna koos põnevate teemade ja huvitavate külalistega on eetris igal neljapäeval kella 19.20.